imbag nga rabi tayo manen kakabsat, kablawak man dagiti adda iti balbalay na. Ket di taran tayo kakabsat dagiti kakabalay tayo para kadating topic review tayo iti lifeline. Ket na napinta sa kapsat nga awisan tayo met lalo dagiti kapamilyan tayo. Tapno kasama dapat iti na topic review when dagiti panurot Okay, welcome everyone. Welcome again. Welcome back, Brad Pet. Try natin na stability connection tayo. Internet, tapos kita sa get na stable met connection tayo kay Lord. Nag-email din sa data. Okay. So, katapsat. Kabarik man iti kanang iya mamukpet kada kita kadwak ta iti panelist nga manggin sa binsang kita challenge sa tagakapsat. Ket sakbay ti amin kakapsat ket kararag tayo pa lang. Ket dawatek ni ating princess para iti opening prayer tayo. Princess? Sige, kararag tagarod kakapsat. O ako nga nasantuan nagyaman kami, iti daytoy nga kanitong inted mo talaga kada kami, Lord, ken opportunity nga inted mo ket da kayo kadi Lord, iti mangked kada kami iti wisdom, ngayon kami nga bisngayan iti sasaom talaga Lord God, ket da kayo met iti mangipaawat kada kami Lord, iti dapat mi nga manghigantat nga rabi Lord God, ket i-bless mo met karud Lord God at internet connection mi nga talaga nga putol-putol tapos maging smooth talaga ti pinag-topic review ni Lord God ket dawat mi tinagan nga po Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Okay. Kita iya mo kada kay kakapsat dagiti kadwa nga panelist ni Princess sa DJ nag-opening prayer. Princess kablawam dagiti contact mo no. When iti kapamilya mo agdingding igtataw when iti bagbagi mading ko. Okay? Invite mo da. Hello again. Kausap. Kablawan kay ko magarod amin nga friends ko dito Facebook mo may agding nga kada ti topic review. Thank you. Ni Sis Tin Oreo. Tin, iya mong bagbagim, kaya inbita rin di pamilya, kaya nagiti kontak mo. Barang may ita. Sige, naimbag nga rabi iti amin gagayem ken kakabsat. So kay man lang awisen nga makipag kadkado or makipagbubuya kada kami kada iti topic review may nga rabi. So busy lang kakabsat. Thank you, Tin. Awisen tayo met ni Jam. Mag-invite iti pamilya na ken contact na. Sige, so good evening, kakabsat. So, kasakunan si Sinta tayon, awisen ta kayo nga ron nga umay agdingeg ken agadal kadaytoy topic review tayo kadaytoy nga rabii. Ket sapay ta ilipas tayo nga ron daytoy ado iti ma-learn tayo iti word ni God. Thank you, Jam. Ken ni Christy. Christy, yung mamong bagbagim? Ken kablawa mida. Yun, ibag nga rabi tayo aming kakabsat. So, siya nga rin ni kabsat yung Christy, ket awisan kayo nga rin nga makipag paset kadeti nga
topic review tat ang agon daway ket sapay kumata ado iti ma-learn iti tubong mis. Di nakakabsat. Okay, praise the Lord. At siya kiti host and speaker kadating topic. I'm at your service, Kuya Pet Andres. And welcome again, kakabsat. Ket isa rin tayo pa lang, digiti bubrayan tayo tatakakabsat. No nakalabay tayo, kaluban tayo pa lang, tapno may pamaysa tayo, ti agdengeg kakabsat niya, ti review topic tayo tang arabi. Ti pagsasalitaan tayo ket ko, dito bagbagan dito ay 1 Peter 1:14, kas natod yung anak agtulnog kayo ti Dios, di palubos ti biagyo nga iturayan ti kinaderrep, akas idi saan nyo pa'y nga ammo ti pudno. So dito kakabsat iti pangadawan tayo dagiti challenge when no revelation no ni God kada tayo. Bilang anak ti Dios ket kasano tayong agtulnog. When ti panagtulnog tayo ken ni Apo Dios kakabsat, ket protection tayo met tapno mayadayo tayo kinaderrep. When no kinatanggen, when no kinaignorante ti tao, kadagiti kinapudno. Iti biyag tayo nga addaken na Apo Jesus, ya. Ket dito ibaybayagen ti umunang challenge. Ti umunang challenge tayo. Agtulnog iti Dios, ya. Anya dagiti banag no braek ti naldaw tapno maigaid ko ti agtulnog iti Dios. So anya dagiti banag nga ramiden tayo. Tapno ti kastaket may pamaysa tayo ti panagtulnog tayo kini Apo Dios. Siyempre bilang anak ti Dios, datayo nga anak na mai-conveniemet lang di relasyon tayo kay iti Dios, no? So ano ba yung mga proper na kuan natin na lifestyle, ano ba yung dapat na ano ba dapat nga ramiden tayo. Ket ti umuna nga kwa mangi-share tatay iti kapampanunutan na when the revelation ni God ket na ni Princess. Okay, Princess, please ading ko. Okay. Good evening. Pagdadayman anyan kakabsat. So, iti umunang pointot nga agtulog ni Diyos. Anya dagiti pa nagkabraik, inaldaw ito kung maigaid ko ikan sila ni Diyos. So, no kit kita ikmet kakabsat na dapat kong obrain inaldaw ket di ba nga first thing in the morning dapat ket di quiet time talaga. Isip may nga nakita dito yung nakasulat agtulnog ket dapat gayam ket magkaroon na kiti na uneg nga relasyon kay ni God kasi narigat kakabsat iti agtulnog ba naawan iti sasao iti Dios kada tayo kajay ken di siya ba nakita ko pay nga ana ba dagiti dapat nga iposes iti mesa talaga nga believer nga tapno makapagtulnog iti Dios so di talaga magkaroon na time iti focus iti amin talaga nga kay ni God kasi di ba no nawan kami iti focus nga basement experience ko kabsat nawan talaga iti focus ket narigat iti agtulnog no adu talaga iti mangliribok iti panunot kan siya ba narigat talaga agtulnog kay ni God kani siya ba magkaroon na iti love kanya na tapno makapagtulnog talaga ket dapat kaya magkaroon na iti love kay ni God kan di ba fear of the Lord talaga met tapno talaga makapagtulnog na kanasaya at dapat jibuteng ko kanya na kaya medyo balak natin nga imuna nga dapat ket magkaroon deep talaga di word ko di word ni God iti life through quiet time talaga met lang kanya. Okay, praise the Lord. Princess, so napaka-importante kakabsat iti devotional time when no di quiet time tayo so nga dapat nga maisuro when no ramiden tayo digiti contact even iti pamilya tayo niya awan iti excuse ta tao when awan ti exempted dating panakiinaigan tayo kini Apo Dios. Okay? So ayaban tayo met ni Sistine para iti revelation kanya na ni Lord.
Sige, good evening again kakabsat. Ay gigayam ken kakabsat. So, ana DJ banag nga obra iti inaldaw tapno may gayet ko ti agtulnog iti Diyos. So, umuna-unay is DJ nga talaga. Studio ko na ni Princess Itatay nga establish nga talaga DJ healthy nga relationship ko before God through yung word niya. So, ijiyanti panag quiet time daily kasi ijimat nga talaga nga mas all the more pa nga mamamok ni Christ and of course DJ no kasanok ba nga talaga nga maiga DJ pa ng kumpal ko iti sasauna is babaen met lang at talaga ka DJ word na nga i-reveal na kanyak daily. So DJ ba nga all the more nga talaga ket dapat ket maging hungry na kakanayon nga talaga nga isik iti word na and of course DJ babaen nga talaga din iti no ana iti leading iti Holy Spirit kanyak no ana digiti dapat kung aramiden nga pleasing before the Lord. So like for example digiti usual nga talaga nga aramiden tayo is yung evangelism and even DJ no kasanuti talaga nga i-reach out digiti ta tao ken DJ pa nang follow Okay, up kanyada. Mm. So, DJ lang kakabsat. Medyo nagpukaw ka tatay tin. Medyo Ay, ano? when hamin na kwan tatay DJ ko. Sige, isubyanan ba si DJ ko? Di lang pinakakuha na ubod na kuha na. Pinaka-call niya. Buod. Sige, so, babaen mo lang DJ. Ana, through the word of God. Through the word of God, gagayam ken kakabsat nga all the more is palalimin pa talaga iti word life ko and always nga talaga nga maging sensitive na kakanayon iti leading to Holy Spirit ken DJ babaen din nga talaga DJ panagbuting iti Apo tapno ti kasakit haan nga talaga nga mamisan no anaman di DJ kayat ni God nga ubraek iti panagtulnog ko ken kuana. So DJ lang gigayam ken kakabsat. Okay, praise the Lord. So napaka-importante kakabsat. Iti devotional talaga niya. Mhm. Sige, awagan tayo met ni ading tayo nga Christy, Ma'am Christy. Siya kami kabsat ito. One, nagtulog ito. Nagtulog. Nakita ito nga, sige pinagtulog ito daily. As ako na nga na-receive tayo ni Christ, but all the more pinag-receive tayo so na-archive na ni kasal. So, kas ka na ko naman yung giting kabsat tayo nga importante talaga ito. Noon nga pinag-relasyon in God to the word kasi so mag-iti mangi-direct na yun nga maamuan sa na ng Christ, kaya natin kahit na nga ipaw ubra kanya tayo. So, ito yung nga kailangan talaga hanap iuna na but na-receive ni Christ but daily talaga nga i-intake tayo mo talaga iti-word life tayo. Kasi ito na makapag-grow ito tayo nga mas amubay talaga abilidad iti life tayo at kung di na surutin tayo. And di dyan exercise mo talaga iti obedience tayo kanya na through nagtakita kinag-evangelize, kinag-reach out man iti sa bali. So nga, kailangan talaga maging faithful at lang no di kayo agro na talaga change. Di cross na pinagtulog. Okay. Listen and obey, no? So importante talaga DJ panang i-appropriate DJ panag-listen at iti corresponding na action na no. DJ obedience tayo. Okay. So ayaban tayo met ni Jam para iti revelation ni Lord. Sige. So, good evening once again, kakabsat. Kada ito yung point or question number 1, kanya kakabsat kat ano ba iti braek inaldaw tapno maigain ko. So, kas lang mapampanulad ko itatek kat nakil nga banag iti panang
check iti ano ba ti interest ko, ano ba iti content iti heart ko, also with my heart, yung mga desires. Kasi no once nga inline dito kay ni God, iti will ni God, kat kumbagan ket sumuroten nga maigaed kon iti panagtulnog ko ken ni God. So ti dapat nga aramid kakabsat tapnon ma-empty kadigitay na indagaan nga wenno na inlubungan nga desires iti heart and mind ko ket DJ bagada tatay, which is to more on talaga nga i-deepen iti panang understand iti word ni God tapno no addaman dagitay mga problema or dagitay test iti panag-ubay ket haanak nga tay laylo wenno ag-stop no kidi adala ti jigaed ko nga ag-ubay ken ni God nga agtulnog ken kuana kasi firm and established kanyak iti word na naamamok iti will na iti life ko nga everything happens for reasons kajay ken ije ko na datatay nga ag-focus na iti ken ni God tapno no ada talaga jigaed ko napasnekak talaga no pang ag-obey ken ni God. So more on siguro tataka dito point number 1 ti ubraik ket DJ inal daw nga kasanunak nga pagsarita ken ni God ag-spend iti prayer ko ken panang empty iti heart kadigitay earthly desires. DJ lang kanya ko. So DJ kakabsat na niya ti may nga banag gayam nga DJ importante. Tapno ti kastakit makapagtulnog tayo kay ni Apo Diyos, DJ nakafix, DJ thoughts tayo, the heart and mind and everything, no? Hantay yung mabaling nga iset aside. DJ para kay ni Lord itinal daw tayo. DJ dapat ikang runaan. So DJ, quiet time, importante di quiet time isang moment yung mga search day heart tayo no inline pa ba yung life natin for the day or baka hindi na. Okay, so punta na tayo sa ating pangalawang challenge, kakabsat. Agbiag ti kinalinteg. So anya dagiti kang runaan na pa-check wenno pasyentay itinal daw tapno masurot tayo ti Diyos as ipapasnek. So importante kakabsat. Ano ba dagiti pasyentay niya? Adda ba iti lubong baka iti kang runanga pasyentay yung ken sursuruten tayo wenno paggalagsakan tayo dagiti adda ti lubong. Baka hanin nga DJ will ni God, baka hanin nga nakasentro di biag tayo ken ni Lord niya. So awagan tayo manen kakabsat ni Princess para iti may kadwa nga challenge. Sige, kakabsat. Good evening ulit. Number 2, ang biyag ti kinalinteg. Anya dagiti kang runaan na pa-check itinal daw tapno masurot ko ti Diyos as yung papasnek. So, kahit ko lang met nga i-share ka ko kakabsat di life verse ko no kasano talaga biyag in a righteous way. Ti kinalinteg talaga. Di ko na di Matthew 6. Matthew 6:34 nga, therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. So, ijemet iti pangahawa kabsat nga mesa talaga nga word talaga ni God tapos nga isa ti no kasano nakagbiag iti kinalinteg talaga nga di nga magkaroon na talaga iti faith talaga kay ni God nga maited na talaga amin nga kasapulak nga hanak dapat agdaw iti pinagbiag ko kanya na nga di faith nga haan talaga nga mabuteng nga maitakbil iti lubong kasi ba nga di magkaroon na iti pinagdepend talaga kanya na isa iti nag-reveal met kanya di kakabsat nga di nga biag babain talaga iti identity ni God. So ti nakita mo kasano na dapat biag kinalinteg. So di lang met kanya kakabsat. Okay. So, yun kakabsat, talagang kwamait, no? Importante talaga dito pamati, no? Ano ba yung kangro ng wag nating kuano, no? Unan ngamin Unan tayong panunutin DJ para bigat imbes nga nakapokus tayo kendi God ta isumet lang talaga iti mangurnos kadagiti itanyaman iti biag tayo niya hantay yung pagpakialaman DJ or ornosen na.
Antay yung unaan. Italik tayo lang kanya na. Okay? So, balik tayo kay ni Sis Tin. Welcome again, Tin. So, sige. Challenge number 2. So, di sa agbyag ti kinalinteg. So, anya dagiti kang runa na pa-check in daw. So, i-connect ko lang iso na ka DJ na pagsasaritaan timet lang ta DJ point number 1 kakabsat or challenge number 1 itatay nga of course ti basis nga talaga or iti ti pudpudno nga talaga nga makamam mo or nangawat ka ni Christ nga talaga akit normally the word na nga talaga iti masurot. So design nga isurat ti Serbina no apay nga talagang ada design devotional time or quiet time nga talaga kasi tapnon ti kasta iso talaga iti ag-serve as our guide, our protection, iti word ni God, and of course ag-serve iso na as our security na din adaman di kasi talaga times nga mates iti lordship DJ ag always nga talaga nga ag analang ka DJ word ni God, ag dual ka DJ word ni God kasi adu talaga met DJ pakati sa naladumangem haanmet nga talaga nga ipalubos iti Holy Spirit nga haan nga talaga nga tungpalin DJ pagayatan na kasi at the end of the day ket kimet lang talaga maka-please ken kuana is no once nga talaga nga naaramid ko iti will ni God victoriously. So, DJ lang kakabsat. So, ti lang talaga mangipaniknik iti panagbalig iti inal daw talaga ket di pa nangaramid tayo iti pagayatan ti Dios nya. Okay? Subyanan tayo umet ni Christy. Welcome again, ading. Sige, siya matakab sa iti number 2. Agbiag ti kinalinteg. Anilikit kang ron apat check in na datap na masurot ko ti Diyos kasi papasnek. So, nung kinalinteg ket iti away ni God or righteousness. Kasi yung verse nga nag-base on teket haan nga agbiag iti before kinadere but iti righteous or iti way ni God. So, nakikita iti ket pamatcha to agbiag na kinalinteg ket matinak talaga nga by the grace of God ket or anya madigiti past kuba ket mairek mo talaga ken ni Christ as long as it kanya na ken ikansen talaga yung deception nga haan nga maliwanan but DJ through Jesus Christ lamang ma-transformed ken di may sapay nga nag-trust na iti promises met ni God nga so na lang talaga iti makasustain ken iso na lang iti di nga ron message pwede nga di way ni God laehan nga ang iti own ways ko but iti way ni God nga iso talaga iti right way kasi dami times na duwamit nga kahit iti amok but haan gayam kay its own by fresh lamang or by own nga inang perceive iti life haan ni God gayam so dapat ket tapno ti kinalinteg ka base lamang talaga iti nga word ni God nga iso talaga ti mangi-direct kanya nga mas pay nga pa uneg nga tapno masurod ko talaga iti way ni God or will ni God iti life. Diyan lang kakabsat. So, praise the Lord. Kakabsat. So, tilang basis talaga iti kinapudno when no importante lang talaga na klaro sa atin yung ano ba yung kapangyarihan talaga ng Diyos. So siya yung nagsusustain ng lahat, no? Even yung mga gagawin pa na yung hindi pa natin alam na mangyayari, siya ang mag-aayos ng lahat. Basta magtiwala lang sa kanya, tayo sa kanya, no? Matthew 6:33. Okay? Welcome again, Jam, para sa ating second last and second natin, no? Challenge number 2. Sige. So, thank you, Kuya Pet. Kanyak met kakabsat, dito point number 2 is agbyag iti kinalinteg. Ket no kinalinteg ket the basis is the life of Jesus Christ.
how he modeled iti panagbiag na idi imay sunod to'y lubong kas may nga tao. So ada di panut ko tayo nga being living in righteousness mabalin nga maibaga nga ada digitay times nga imposible kasi di nga ro di imbagan Kristi tatay nga we're used to live based kadi past life tayo, mga lifestyle, even mga principles or perspective iti life ngam dapat ubra tapno no masurot ko ni God nga addaan talaga iti si papasnek that I need to believe in his will nga DJ will na italagan iti perfect will haan ko nga pamatyan DJ ati amukit dayto iti usto ti amukit dayto iti mas maymayat haan nak gayam nga dapat nga ag-base iti self-con kasi ni Jesus Christ iti pattern iti panagbiag iti kinalinteg and yun nga mamatinak lang dapat iti word na do ada digita impossibilities kumang kanya naket awan ti imposible so DJ iti more an nga pamatyak tapno no ma-change iti mindset ko nga imposible daytoy kasi like jimban Kristi tatay transformation iti biag lifestyle mga thoughts or life patterns kasi pumadati ket masabalyan mai-inline iti will ni God. So DJ kanya kabsat. Okay, praise the Lord. Thank you, Jam. So salamat sa mga kwan natin ano. Mainline talaga DJ mind and thoughts natin for the Lord. Wag nating wag natin nilagay sa mind natin na mas marunong iayos mas marunong tayong iayos yung buhay natin ano kaysa yung plano ng Panginoon sa ating buhay. Okay. So punta na tayo sa third challenge. Ano ba yung sinasabi sa challenge number 3? Sis Mayan, please come in. Okay. Okay. Sige. Ana dagiti ko ano? Ana DJ ko tayo. Igore kata ko sa polek ni Mayan. Okay, agbiag ti kinapudno, ya. Anya dagiti pagtengtengelak. Kinapudno tapno si papasnekak mangiwaragawag ti sao ti Dios. So kakabsat iti maysang natudyo nga anak iti Dios. Ket addaan detay ayat nga mangiwaragawag met ti ayat ti Dios kadagiti sabali nga tattao. Tapno ti kasta may isa tayong instrumento niya when no pakita iti pudno nga panagbiag tayo iti Dios babaen met lang kadagiti sabali nga tattao mabaling nga iti pamilya tayo dagiti pagayam tayo yan ti trabaho tayo nya dapat maipakita tayo iti biag tayo nga pudno babaen iti sao ti Dios ebanghelyo isungarod nga ti maysa nga Kristiyano naayat nga iwaragawag na wenno i-share na dating ayat ti Dios iti tao agraman kadagiti makapulpulapul tayo tinaldaw pamilya barkada so even kang ronan nagita trabaho tayo sige awagan tayo manen ni Sis Princess para iti mauding challenge kakabsat and panang challenge po meten final challenge po kadagiti kontak pamilim. Number 3 nga kasunod ay agbiag ti kinapudno. So kita ekmet kasunod ba talaga agbiag iti kinapudno. Kahit ko na naman di word talaga ni God sa John 14:6 na siya iti pudno ko na namin siya. So tinakita nga ti pinagbiag kayong ti pudno, kinapudno, kaya di pinang-share met iti pudno, which is the word talaga ni God, the gospel talaga. Nga at nun maibaga nga agbiag na talaga kinapudno kaya di na ada di willingness talaga met nga mang-share di word talaga ni God kasi isot kinapudno di word talaga ni God kinapudno
Kaya hindi siya pa nga nakita ko nga ti pinagbiag ti kinapudno kaya di normal laeng nga obraen ti pagayatan iti Diyos. Iti pa normal iti pinag-Bible study, normal iti maki-fellowship talaga, normal iti di siya din ba talaga nga pinag-share iti gospel nga di pa obedience ket haan nga di siya kurang talaga iti obedience. So ket di whole talagang obedience. Nakita ko nga no kasano agbyag iti kinapudno. Di lang na. Okay. Thank you, Princess. Awagan tayo sigod ni Tin. Para iti last challenge. Last challenge. So, anya digiti pangteng ilak pinapudno tapno si papas nagkakamang waragawag ti sa iti Diyos. So, muna-una amin is uso DJ, Jenny i-share tatay ni Princess, DJ John 14:6, nga ko na naidjay nga siya dalan, ken ti pudno, ken ti biag. So, awan ti makapan ti ama no di magna kanya, king sumbat ni Jesus. So, pudno launay DJ, kas may isang agbibiyag iti kinapudno is talaga nga normal lang aramidek DJ part ko nga iwaragawag or i-share nga talaga iti sasaw iti Diyos. So, babaen met lang ka DJ authority iti word ni God nga talagang usarek DJ tapnon ti kastekет haanak nga ag-hesitate ba nga mangiwaragawag dito sasaw iti Diyos kasi DJ nga rod ti kunada tatay digiti kakabsat iti tayen nga talagang i-live out ko DJ new identity in Christ kas may isa nga talagang servant ni Christ is dito talaga iti ipangpangruna nga aramiden nga talaga since adupe nga talaga met iti hanpe nga nakangeg or nakaawat kay ni Jesus Christ as their personal Lord and Savior of their life. So, importante nga talaga nga ma-share isuna and of course babaen iti grasya ni Apo Diyos ken babaen lang at talaga iti panamati din nga maarami detoy. So, DJ lang kanya kakabsat. Okay. Thank you, Tin. Ayaban tayo met ni Christy. Para iti final challenge isang arabi yeah iti challenge ni God every day. Sige, di point number 3 met kanya kakabsat ket ang biag ti kinapudno. Anya di kiti pangtengela kinapudno tapno siya pastek ang maging waragawag ti sao ti Diyos. So kinakita mi ti kakabsat ket biag ti kinapudno. So wala ko na kailangan tayo met nga i-share nga ron may ikinaawat tayo nga truth ngem kasano di kinapastek ba kasano di kina passion met nga mangi passionate nga mangi waragawag detoy. So kinakita ti nga kinapudno ket DJ all DJ Matthew 28 verse 18 all authority na inted talaga di God deti nga ipatalik na talaga detoy so haan na ka talaga nga mangipabain or haan nga ang umiimbat dili insist talaga kasi amo nga interest ni God kanya deti nga kinapudno or deti nga work. So kailangan nga ipaanak iti mind ko kay heart nga I have this authority talaga mani-share iti sa baling at tao detoy. Ken DJ Jan 3:16 nga di iti love ni God para kanigit ng tao nga kailangan nga makita da or kailangan nga ma-receive na DJ nga kinapudno or DJ nga hope in Christ sa kanya house. Okay. Praise the Lord, Christy. Thank you. And the last, Jam. Welcome, Adi. Your turn. Sige, kuya. Keep your best. Sige. Kasi nakunabat lang lagi kakabsat nga ma-live out, makita talaga kanyak iti what is the real meaning of living in the truth, living in line iti will ni God, living iti according kadigiti purpose na kasyay. So tinakita dito nga dapat nga pangtengelak nga word or truth is the truth nga Jesus Christ is the
only way kunana nga rod the truth nga isuna lang iti pakay sa lakanan tapno no si papasnekak nga mangi pakaammo mangi waragawag iti gospel ken dijay kas nakunan Kristi nga haan nga agbabain or haan nga agsanod-sanod kay so more an talaga nga mas ma-clear ko pay nga maawatan no ana iti purpose iti gospel ana iti reason no apay nga nailansan ni Christ iti cross apay nga dapat nga maaddaan iti relasyon ti tao ken kuana tapno no si papasnekak nga mangi-share daytoy kaslang ko mati family so no once nga love ko isuda so dapat ket hanak nga agdudwan nga mangi-share ken ni Christ ken kuada kasi met kadagiti amammo nga anak kasi haan net kayat ni God nga ano ganan daduma lang iti maisalakan DJ iti naipatalik kanyak nga obrae kas may nga makammo iti truth nga i-live out ko talaga kas may nga mangi-preach iti truth. So, DJ, by all possible means, save some ko na nangaron. Bueno, okay. Praise the Lord. Ket uri siya kakabsat ket may nga nakita tatay ti nga dakkel nga kuang. DJ ayat niya po Diyos niya. DJ John 3:16. Nakastalaon na iti panagayat ti Diyos ti lubong. So, han na lang inted talaga DJ anak na dudiket nagrigat niya para lang tayo maisalakan. So babayin dati nga ayat, dapat supapakan tayo met ti ayat. Kang ronano, di kiti pamilya tayo, hantay yung nga kayat nga dati handan to nga mairanod, di dati nga napintas nga biyag niya nga karinya po Diyos kada tayo. Iso nga na duma, oray medyo narigat talaga nga ipaawat di Ebanghelyo, babayin ti ayat, sige lang, nga hanga mauma, naging ganan to talaga nga dati masurot tumet, no? Masurot iti pagayatan as one household, you know? As for me and my household, we will serve the Lord. Ganun din dagiti ipatpatik tayo iti panagbiag, okay? So kakabsat, awagak man ni Tin para iti summary kadating kwatatay niya. Kuwalang DJ preparation lang kadije final summary niya. Okay? Welcome again Tin for the final challenge, ano? Encouragement. When gusto launay di say na ibagam or na-share mo ko yung because of God's love nga talaga. So babaen met lang talaga iti ayat ti Diyos nga maiparabor tayo dito ayat ng impaay na kanya tayo. So babaen iti word na. So no sublyanak di say key text tayo tayo ka dito topic review tayo nga kas kinuna na di 1 Peter 1:14 nga kas natudyo nga anak agtulnog kayo iti Dios di palubos iti biag yung iturayan ti kinaderre pakas idi saan nyo pa yung ammo iti pudno. So very clear met that the word ni God iti 1 Peter 1:14 gagayem ken kakabsat nga talagang kasmay sang anak iti Dios ket talagang DJ iti kayat ni God ngamin DJ tungpalen tayo nga si tutudyo iti sasauna ken DJ hard ko na di talong challenge or points tatay nga agtulnog iti Dios di may kadwa kaming pay tatay is agbiag iti kinalinteg ken agbiag iti kinapudno. So overall nga na-learn ko met dito anatay tatay kakabsat is babaen met lang nga talaga iti word ni God nga talaga nga dito iti salakmid tayo at the same time talaga ket isut mangisuro kada tayo iti kinapudno tapno ti kasta mailisi tayo talaga kadigiti klase iti or yung mga ways pa rin iti world like yung mga ginagamit pa rin talaga ng enemy yung mga evil desires nga talaga kasi very isuna prone isuna tatadi sa kakabsat ngem numan pay kasta is talagang kailangan ti nga padalimen DJ word life tayo tapnon ti kasaket ure man pay no ada DJ atake iti kaaway no maminsan nga talaga ket DJ yung ti word lang talaga ni God iti panghawakan tayo and of course DJ nga rod nga aramatin tayo or agpaaramatin nga talaga din nga usarin tayo iti life tayo tapnon ti kasaket ma-share tayo or maiwaragawag ti iti sasao iti Diyos nga talaga tapnon ti kasaket ma-receive the met
DJ truth nga agka po mismo iti word ni God kasi kas kinuna iti kaadwan ta tayo the word iti John 14 verse 6 nga nilang Christ iti pudno dalan ken biyag nga talaga. So awan sa bali nga talaga nga wayen no diket di yun ba yung way pa rin talaga nga agtungpal iti pagayatan iti Diyos. So as an application kadetoy naging topic dito takakabsat is arami din tayo talaga DJ part tayo met na iwaragawag tayo talaga DJ word ni God nga agstand talaga for the gospel, agstand for the truth nga usarin tayo talaga DJ authority ni Christ babaen sa word na nga Matthew 28:18-20 nga inted na dito yung authority ng tapnon ti kaseket iwaragawag tayo iti sasaon ni Jesus Christ. So DJ lang gagayam ken kakabsat. Thank you, Tin. Ti nakaragrag sa kanya nga summary ken application ni Lord. Kada tayo dito nga topic. Very powerful challenge. Ket subyatan tayo kakabsat ni Nagawan? Ay. Sige, kakabsat. tayo ni kanya ni Christy ti kwa ag-share ti gas. Sorry, ni Jam. Ni Jam ti ag-share. So kakabsat, welcome again Jam for the gospel presentation. Sige, Kuya Pet. Sige, kakabsat, nakaklaro met iti verse tayo itata. Kas natudyo nga anak, agtulnog kayo iti Diyos, diyo ipalubos ti biyag yung iturayan ti kinaderep, akas idi saan nyo pa'y nga amo ti pudno. So, adda ngamin iti original plan ni God kanya tayo kakabsat, dito maaddaan tayo iti nauneg ken ayan ayat nga relasyon ken kuana ket dito nga rod ket naisina gapo nga rod ta nagbasol ti tao. No kitain tayo kakabsat kas natudyo nga anak agtulnog kayo iti Dios. So mabalin ta i-assess ti bagbagi tayo adda ba kanyak iti panagtulnog iti Dios. So no kun natin nga panagtulnog nanggagantay met tayo kakabsat kadagitay sharing kadagitay kakaduak nga panelist itatay nga nuwas nga panagtulnog iti Dios ket napasnek nagaed nga sumurot ken agbiag iti kinalinteg ken kinapudno. No ammo tay kakabsat nga awan kanya tayo digijay mabalin nga haan tayo pay nagbalin nga anak iti Dios. Kasi in the first place kas natudyo nga anak agtulnog kayo iti Dios. So nakitkitain tayo ti biag tayo kakabsat kunana ti may kadwa nga line na diyo ipalubos ti biag yung nga iturayan ti kinaderep. So nakitkitain tayo iti bagbagi tayo adda dagitay adda pay lang dagitay biag nga yun nga kinaderep kuno basol nga ibibiyag tayo ket dito yung timang ipakaamon gagayem nga haan tayo pay nga nagbalin nga pudno nga anak iti Dios ket dito iti calling wenno awag kanya tayo ni Apo Dios nga agbalin tayo nga anak iti Dios kasano. So ti panagbalin nga anak iti Dios gagayem ket dito tay panangawat ken panamati tayo iti bugbugtong nga anak nga ni Jesus nga isunan iti nagbayad iti basol tayo kadagitay biag tayo iti naglabas nga haan nga maiyan natuk iti pagayatan na willing no once nga willing tayo kakabsat nga pagbabawyan dagitoy very much willing met ni Apo Dios nga mangawat kanya tayo. Adda kada tayo kakabsat dating decision that i-encourage kayo nga dumawat tayo nga rod iti pamakawan kay ni Apo Dios, pagbabawyan tayo dagiti nga naaramid tayo which is yun nga pinaiturayan tayo iti kinaderep wenno ti basol. Dito iti right time kanya tayo gagayem nga pastreken tayo, awaten tayo ni Jesucristo iti biag tayo ken puso tayo akas Dios ken mangisalakan tayo tapnon adda kanya tayo iti natulnog nga panag si papasnek a panagtulnog ken pana.
So itatta gagayem mabalindak asurutan kada iti nga kararag nga panangawat, kas na kunaktat very much willing ni Apo Diyos nga mangawat kanya tayo as long as nga willing tayo met nga pagbabawyan dagiti nga basol tayo, ken awaten tayo, ken pamatyan tayo ni Yesu Kristo iti biag tayo. Sige, mabalindak asurutin, agkararag tayo nga rod. Amami nga nailangitan, aminek nga adu dagiti nagbasulak, aminek nga nagpaituray nak iti kinaderep, ket itatta dumawdawatak iti pamakawan mo, ket agdesisyon na nga awatek ken pastrekek ni Hesu Kristo ditoy puso ken biag ko, akas Dios ken mangisalakan ko. Pagyamanak Apo iti ayat nga inpaay mo, babaen iti panangipaay mo iti biag ni Hesu Kristo nga isu iti nagbayad kadagiti basbasol ko. Ket pagyamanak pay daytoy baro a biag ken Espiritu Santo anaawat ko. Daytoy ti kararag ko babaen itinagan ni Apo Jesus. Amen. Praise the Lord. Okay. So napakagandang reminder sa ating kakabsat, no? Yung pag-ibig ng Panginoon sa atin sa gabing ito. Okay, pupunta na tayo sa ating announcement para sa ating weekly activities, ano? So meron tayong Lifeline every Wednesday, 6:15 to 7:15. Isang oras lang ito mga kapatid, and then sharing tayo sa ating mga respected na isama natin yung mga families natin, yung mga kaibigan natin. Invite natin yung mga close friends natin, kahit yung mga kapitbahay natin na medyo kaaway natin, pwede nating imbitahan sila, no? Ganito yung talaga purpose ng Lifeline, inviting people for the Christ, kakabsat. And then after yung Lifeline topic natin every Wednesday, rine-review natin ito. Alam naman yata natin na itong mga kapatid, ano? Dataymit lang iti makamo dito. So yung mga bagong mga kapatid, no? Itong topic na to, Lifeline topic review is every Thursday to Tuesday. Same time, 8 o'clock to 9 o'clock. And DIP, Day in Prayer and Fasting, every first Saturday of the month. Freedom in Christ or Encounter God Retreat, meron tayo dito sa May 28, kakabsat. And then Sunday worship service every 8:30 to 10 a.m. Face-to-face and live via Facebook and YouTube. Mamili lang kayo, kakabsat. Pwede nyo pagsabay-sabayin ito. And Pistol class every Sunday after yung after lunch, 1:30 to 2:30. And then cell dev, no, temporary at tentative pa lang ito, kakabsat, or meron tayong ibang dito, no, pag schedules, ano, standby lang. Okay? So dito, kakabsat, iti kwate tata naglepasan diti topic review tayo tataya. So wagak panen ti panelist tata when no team of the day. Jam, thank you. Princess, thank you. Christy and Tin. At ang ating technical team. Okay, nandiyan ka na ba, Juan? Kaway-kaway naman dyan, no? Mayan. Okay, thank you, Mayan. And siyempre, magpasalamat tayo sa ating Panginoon. Okay?
awagan tayo ni Christy para iti closing prayer. Okay? Sige, let's pray. Amami nga ng langitan, agyaman kami, kadeti nga gundaway, ket itantanong mi, tinagan mi, O Lord God, ket pagyamanan mi, deti nga napalpas, nga topic review mi, ket iti biyag tumugal maysa, nga nagipagpasatat nga arabi, ket idawdawat mi, O Lord God, nga abiyag kami talaga nga napudno, ket agtulnog, iti pagayatam, ket iti kinalinteg mo, O Lord God, ket I pray nga si iti mang meditation ti biyag tumugal maysa nga makita mi talaga iti life mi, O Lord God, nga at siya pasnek nga tunog kadagiti amin nga sasaom ken iti pagayatam, O Lord God, ken kastapay nga mai waragawag mi met, O Lord God, dagiti nga sasaom iti sabali nga tao iti at daan iti panagayat ken ipapuswan nga panipadanon deti iti sabali nga tao, O Lord God, ken yaman kami ken deti nga iti kadawat ken tararag mi, O Lord God, tinanggan ni Jesus nga apo. Okay, praise the Lord. So, dito na nagtatapos mga kapatid. And see you again tomorrow para sa ating another batch of panelists mga kapatid. So, you are all invited. Okay, God bless and multiply. Bye-bye. Bye. Bye, everyone. God bless.